Deus ar broioù all ez eus memestra tud deuet e penn kentañ. Bon, tud eus al Liban da skouer. Tud, familhoù bras eus al Liban, pa 'z eus bet brezel e Beyrouth, hein, brezel bras, ar re a zo aet er broioù lec'h ma veze komzet galleg. Hag e kreiz-kêr Ouagadougou, pe e Bobo Dioulasso ez eus familhoù. Ha da c'houde emañ ivez noblañsed kozh ar Burkina pe ar broioù all o deus ivez memestra a zo deuet a-benn d'en em pinvidikaat. Ar c'hoñversanted hag ar re a koñvers bras ar c'hoalen pe an ed pe voilà, gant ar Sahel a-bezh, an Touareged ar re a ar c'hoñvers gant ar karavanennoù, o deus ivez kazi ganezho a zo deuet da vezañ pinvidik. Hag da c'houde neuze, ba, Bro Frañs he deus digaset ivez e lod a dud pinvidik. Hein, bet ez eus e Ouagadougou ez eus war-dro 5000 a dud deus ar Frañs, fonctionnairien ar Frañs, ar c'hoopération. Ret eo, c'hwi a oar mat matrehe, evit bezañ kelenner er skolioù publik e liseoù ar Frañs, penaos e vezan paeet div wech muioc'h eget amañ, e vez ar retret a za div wech buanoc'h evit ar gounid-mañ. Pa m'eur bremañ o cheñch an traoù, evel-just, e komprener mat perak lod n'int ket a-du. Hag e vez ur villa, evit pep kelenner, hein, ur villa, gant mevelien evit ober ar boued, evit ober, hein, gant un oto 4x4 paeet evit hag unan evit bleniañ, hag all, hag all, hag all. Bet ez eus ivez neuze ben, tud gouarnamant ar broioù-se hag a zo er ministerioù hag a resev an arc'hant roet gant ar Frañs pe gant ar broioù pinvidik. Bro an dud onest a oa gwechall pa oa graet an dispac'h gant Sankara. Sankara en oa graet an dispac'h bras e bloavezhioù 80 hag en oa lakaet urzh er vro. Oa ket zroad ken da vont da dro ar gwez forzh penaos, e oa ret. Mais Sankara a zo bet lazhet, hein, gant Compaoré, e-unan a zo bet kaset kuit bremañ. Hag, mais tud ar re a gemere hag a gemer atav o lod deus an arc'hant roet gant ar Frañs evit paeañ ar budget. Alors, les biens mal acquis, c'hwi peus gwelet lennet ar levr-se, les biens mal acquis. Hag ez zo ul levr hag a ziskouez e pep bro deus a penaos ta Afrika bet trevadennoù ar Frañs gwechall, penaos ar familhoù a zo deuet a-benn da gaout 20 auto sport e Paris, pe voilà. Hag a tout e tro-dro d'ar re-se ez eus familhoù all hag a zo levezonet gant hag ar resev ivez o lod deus an arc'hant. Setu pa vez roet arc'hant da broioù paour evit sañset mont war-raok, evel-just n'ez a ket ul lodenn vihan ken deus an arc'hant-se a za betek an dud hag o deus ezhomm deus an arc'hant. Nemet evel-just, ba, a-drugarez gant kevredigezhioù evel ma 'z eus kalz e Breizh. E Breizh ez eus war-dro tost a 300 kevredigezh o sikour ar Burkina. E Breizh eo ar rannvro lec'h ma 'z eus ar muiañ anezho. Hag pal, fin, reolenn ar gevredigezh evel hini BAM, met ar re all zo evel, eo paeañ ar fakturennoù pa vez graet al labourioù. Setu aze evel-just e vez klasket miret ez afe arc'hant a-gostez. Met e darempredoù ofisiel ar Frañs hag ar broioù-se n'eo ket evel tamm ebet. Hag a-wechoù e vez kondaonet tud, met a-wechoù eo ken. Setu goulennoù all matrehe?